O foga xaranŋen killen kamma. Tuwana, lahar kota. Liki xoore wankane a ga nduku. O faga xaten do naburen batte. An ga na naburen kita, lahar kota. Liki xoore wankane a ga nduku. O faga yugo siraxu murunu. Siroyen killo ga murunu. Lahar kota. Siron taxu. Siroye, i be ga siroyen debere. Liki xoore wankane a ga. Farente alayhi salatu wasalam. I ga soro fono be ni sedde yimbenŋa. Ken ni tuwana, banna, yugo saki. Ku filli ya na jahannaba yangan xatan temme. I ga ta tuwana fina lonu jahannaba. An nan xawna ken ɲaxe murde. A ga rono jahannaba xanne be kamma. An na ken killi raga na gori. Gelli sasa. O su fagana xarallo mo ɲayi. O faga xaranŋen killen kamma. O ŋulo na ɲa tuwano. Xonna yaxe murde. Ama xempe bana nan xara na soron tuyindi na. Xonna yaxe murde. O ga ɲana xanne be kamma. Farente alayhi salatu wassalam i do tuwana nari. Allah nati ke tuwana a ɲa kamma. Ndi tuwaxun kinanŋa. An meni mani men nonŋa ngem tuwaxu ɲangi dang. Kindi tuwaxun kinanŋa. Ndi nene xalsinten kinanŋa. An ga ra diga mun jofandini. An ga ra soron pamundini Allah dinanŋa. An ni ɲa kamma, an ke tuwaxu golli ɲa kamma. A nati Allah, ndi soron xaranŋundi, ndi soron waju, ndi soron tuyindi, ndi soron kaba baka fi burenŋa, ndi ɲameri kati fi sirenŋa. Allah nati an da gahare ko. Malikan nati an da gahare ko. Subhanallah. An ke tuwaxu be ga ɲa maxa. Soroku yaxe mi ɲan sondeme ke de. I ku ɲaxen ni an ga ku digamu ku be ni kono, an ga gollu be ni ɲana, i giyanŋa, i yaxunŋa. I kun seden ten ke ɲa. Xa sondeme. I ku ɲaxe me ino. Nkiya yaxe ɲe sondeme. An sondeme ke, an di tafuno ɲa i nanti soron na ko nan tuwana ɲana. Golle ŋo kanen de. Illa gana ɲi i be gari ken tef. Ndugu nan xara, ŋa daga kara. I na tu nanti, a, France yaxaru ŋo xarangana men. Ken baga ɲin kolla. Anta xaranganti ken. Ndugu nan xara, kudo, nta xalle ma ke be ga yere, na ko wara nanti nga tel dangana liye be, ntel xaramene, nfager tuwaxun kita. Ken baga no. Tuwaxu murta Allah ye. An na kini ta Allah. An na kini ta Allah. Maxa musollo kane de. Tuwaxu Allah yaro kane. Allah yaro kane. Donc, an ga lumunu ku beni xaranŋundi, an ga yaxaru ku beni xaranŋundi, an ga yugu ku beni xaranŋundi. I ga musonu beni kinnan. Kudo an na du sutur tiyen. Maxa tuwaxun sanke ti kenŋa. Allah na tan gare ko an ke ni tefan sondome ɲa nanti il faut soro kuwana ko nanti ɲan koti kati fulani do kati fulani. Ɲa nene nan sahanta kati fulani do kati fulani nene ŋa. Ɲan kati diga mun jofandini. Tuwaxun ni ɲama. Eywa, sorondu ko de. Duna, sorondu ko. Kati fulani an ke ni tuwana ɲamine. An ke nan xallen kita duna dun konu ma. Lahara an takke bono. Fon tam maxa yere. I na kella ga i na sidi yimme. Bawna ma deberta Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ɲan golle su an ga deberni Allah ya muru an na golle deberte. Soro ku takke buga an golle su komante. An sallun do, an sumun do, an jakkan do, an sadakanin do, an tuwaxu muriyen do, an tuwaxu sanken do, an ga jundu do, fofo su an ga tu Allah xibane yagri, soron takke bege. An ga ma soron takke bege, takken tandanga Allah no. I do bannan xanari. Allah na tirna nati, eywa. Ndi yirwe ɲanganda nga naburen karanga, ndi xalisin kinanga, ndi naburen kinanga. An man ni ɲati ken nabure. Soro man men nonga, an ŋaxini man men nonga, an jotani man men nonga, an mellemu man men nonga. I yan sembentanga, i yan funganga tuwaxu, i yan funganga fero, i yan funganga mecce. Na ɲi mat naburen kiniya, nger naburen kinan ken moxo ken. Andin ke nabure. An ga ti yogoni wasonti naburen. He, o ku gen fara, o ku ɲi furtena, i ku ɲi saka. An ke sama furte ɲani kina. Soro man meni ga furte ni ga kotan. Yogoni wuyini golli reke ɲa, an ken tan furte, yogoni wuyini no ɲa. Xa kumma kita, an ken ni kita. An ke sona furte ɲani kina. Eyo, ku tampiya mene, an nangi jimmen kotu. Soro mani mene i ga n sembe ntaŋa. Kebe ga maxa, an ti maxa. Sembe ma kinaŋa. Alla warji xeɲana gere kinaŋa. Duku daha an nan terenke, an na Alla terenke, Alla ga tan naro noqu be. Xalife fo ɲana, Alla ga tan naro noqu be, a ro no ɲa. Maxa ra ɲonkullu. An ke ɲimu da nabure ke so, an na hana Alla ya dangere. Alla na ti, nger ke nabure ɲaŋana, nger ke yiruwe ɲaŋana, an drome. An ɲamani. A ti Alla, ndi sumpun soli. Ndi miskinon dema, ndi alatimanun dema, ndi tampinton dema, ndi misidun taga, ndi xarankanun taga, ndi gedun jaba. A su ko, Alla ke ŋutu kebe ga sonne me, a gar debe da xanne be Alla ke ŋutu. Alla na tanda gare ko, an ke ne tafan sonne me, nan soron na ko nanti, banna yani ke, banna yani, ar xori misidi a taga, ar xori xaranka dema. An ke na dema ne be mi ga nan foto, mi ga nan filme. A kiɲe ken. An deberti Alla, man deberti soroy. Mi ga nan toxolo listi. Ko Yesu ina ko groupe nga manati katu la sadaxa magan. A kiɲe ken. Konta hakli kita. An toxo naro listi. Katu fulane duwa. An ŋutu ken problème xawo ma ko wadda bugum. Ke ɲana ŋa wason kinne be su ya, xoro nan dur xoto. Lomunu ɲano ya, xara lomo ɲano ya. Fofo su, ado dina nganti me wutu, ado betiye nganti me wutu, ado xalsiye nganti me wutu, an na tante. Maxdu. I na tanda ŋa ti duwan xalisi. Duwan xalisi. Barta, ti barta duwan xalisi. Ame ti duwan ŋeɲa. Duwan ŋeni mani. Mamane, duwan ŋeni mani. Betiyen fiya. Betiye, a nan do kona. A nan do Alla naxa, ma nan do soro ɲa naxa. Eywa, dobungu no ŋa lenki. I ga lisinde bere, i ga kutun debu lomon kamma. Nanti sere ga na bono ken debe ya. Debi lemma su na 10 euros, 10 euros mbagandi, maxa 5 euros, 5 euros mbagandi. I na ke ɲa duwan xalisi. An ga ma baga nan toxo ŋa listi. Ti tambo ɲana ga an xanni. Ha? Subhanallah. Tambo. Debugumu. Debe n xibare ŋa hamaxa. Xa sigi do debe n xibare ma. Killen da bono, har kuti debu lemmon kamma i na barta magandi, o na killen sirondi. Miside noxu ga na bono, har kuti debu lemmon kamma i na barta magandi, o na misiden sirondi. Xaranka do jare kani, i ga na bono, xorna cotisation ne be, o na xarankani ŋa, o ni debe. Sere ga na bono. A ga na rommu toxo. A ga na yaqqe toxo. Ma xar kine toxo fonta maxa. Sere su ga ra wuro nta kebe. An ga ra wo jofani no moxo kebe. An na jofani. Debugume maxa laqqe lono. Bano betiye ɲa. Alla nta sikkin ke do, Alla naxa ŋa, an ga tina ŋa ɲana intermédiaire ŋa, ke din kaman naxa ŋa, an ga betiye be de men, manke ŋa mbuga xala ŋa, manga nin ke toxo lo lisina. Pourquoi? Pourquoi? Xalisi yo gollu ŋa. Xalisi nte. Nke ga na yi demande ndeberini. Nke nte baka tanke ŋa. Debugume i tan nan sigi debe ɲayi. I me tan nan sigi ŋalla mbatte ŋa ni. La ikraha fi din. Maxin forcé nanti mi ŋa na fo deberi betiye noxo. A ra ɲana an ga 10 euros kebe kutin kamma yim. A ra ɲana anti hari maxa. Soro man me no ŋa i ga chômage ŋa. Xi ga kutti kamma i ga toxo lo lisi ŋa. Nanti manga ne tu. Na ɲi xa gollu xoore gono, i ga n xawna kenne beri katta sere ke ga kalla. An na wori sere ŋa, sere ŋa birono maxa o debu noxo ŋa. A birono maxa o kani noxo ŋa. Yugo na giri do a batte. Yugo ŋa yaqqen jarna. A da na daga Bamako. A da na daga Banjul. A da na Nouakchott do Dakar. A da na daga Xayini. O su yaxi ŋa ya ga gilnan xanne be deberi. Maxa a ren me ɲana maxa wotinte. Maxa a xi ɲana maxa wotinte. Maxa yaxare ɲi me na yugo ŋa kite ŋa wotinte, a da wotele, a da wotele na liyen deberi. O su woto a ga gilnan xannu be deberi. Debugume, man nangem sigi nonŋa. An na debu lomon ko fumi, an na xorna kati fulane dema de. Seyenta danŋa. Wala xa daga vacances ɲa re men ŋa ta kite ŋa xorna dema. Xa toxo saxa haw fayini xo film. A ga na buna hana ta haw bartande bere haw ken deman. Médecin après la mort. Ken man suron. Fure ŋa n kite ŋa daga docteur n xiri kate. An wunduna. A dema kata ga kalla. O xora moxo ke ɲa ko Abu Bilal. Mohamed Soxona a ga Amerika. A ti katta nga telle xalisi lo, tafiya ɲana an ga tina nga fure ɲayinte. Daga ro ɲex kawante nga na kine wotinte ki a na soro. A na mini, a na jimmini. A na daxa men kita. A na fo boga tension. Debu har ini sigiri xani ɲatu. I maxa ti worono komondo Alla batten na xanga. Duwawu na Alla batten. Alla gana nabure be taxanga a ro rexentu. An ga ma ro rexentu la har kota Alla nan biniya. Alla nan biniya. Ken Alla wutinandanga an ken nabure andro min. Ndi sumpu ɲa soli mene, ndi ke ɲa kun, Alla na tan gare ko, ntan deberi ya kudo soron nanko. Ke duwange, a toxo ɲan lisi kamu, a finani baga halle bagani. Ntan deberi tiki ya kudo soron nanko. Lisi ganta ke, a na harame o gangalla. An ke sa, lisi ganta ke, xalis mbakku yogo ne, soro yogo ne, a na harame yangi walla. Idan an golle njongi Alla yayi, maxa jongi sere. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala, a na ri, a na yugu siren xiri, a na riti. Aha. Nger ke saku ye kinanga. Na ke sembe kinanga. Andi ɲamandi. Andro min. Alla nke nandi nan de matin saku ye ke. Nandi nan de matin sembe ye ke. Nsembe ke. Yoxoni ɲi kutini debe ke noxo ɲan sefe. Yoxoni kugu sage kati pales xase. Remmen do sara ŋore men kiyan sefe. Alla nati, nkame. Ko mo ko anta to kebe ga non, xinke woti kebe ga sonde men. An debere ya kudo soron nati, keni yugo sire ɲa, keni yugo sake ɲa. Ke, a sake ɲa. Nene ke sirsine, a gani lakkillo problème su debe ke noxo, xabila ke noxo, kofoni ku noxo nga, ken problème sirone. Ntan debere tiki a sorondo ko. Alla nati takken tammaxa. Har ku soro sikore, xonnan durxoto, yelo ga tuwaxu ɲa murnu, ono sigire xentu tuwaxu murinden da sankinden noxo. Nabure ɲago maxa, ono nabure lore xentu, ona girre xentu. Yello ga fini ya sorondo, sorondo men xa konfilninga, oni sirondi moxonintu. Andan kaman na xangomundi maxa bogoti sari. Allah subhanahu wa ta'ala no su kitini a bane, bane, bane.